Mahyia ma megye ndum, wokaa sɛ wo na mehyɛ paa Kwesi ndum. Meda wo a na mununkum firi baabi asɛ bɛkata me sunsum. Yɛatry me, yɛatry me, yɛatry me, yɛatry me, so Nyankopɔn ani nkum. Ɛfiri tete ɔsahene, yɛbu nkotodwe so gya na ɛndum. Mekɔ nifa ne benkum, yɛsɔ mogya na tuntum. Megyina ko sɛ kung fu, wote me din a funfun. Nyuma bi tete, nyuma bi tete, ana me like Holy Ghost fire, to brain brain. Nyuma bi tete, nyuma bi tete, nyuma bi tete. Nyuma eto choku etende, shele mi tɔmɔ la ni mi tso prempre. Anyagbe, etso prempre. Anyagbe, etso prempre. Anyagbe, etso prempre. Anyagbe, na anyagbe. Anyagbe, na anyagbe. Etso prempre. Anyagbe, etso prempre. Yoo, nanemɛi suɔlɔi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ, miiha nyɛ fɛɛ oshwie. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Jufɔ, Niimɛi a-Jufɔ, Naamɛi a-Jufɔ. Klɛŋklɛŋ wɔbaaŋɔ shidaa wɔkɛha Ofe Tsɛmɛi, wɛ ŋwɛibɔlɔ kɛ shikpɔŋbɔlɔ. Adebɔɔ Nuŋtsɔ, mɔ ni bɔ adesa kɛ samantan akɛ amɛjalɛ. Akɛ efee wɔ dromɔ nɛɛ kɛ gbɛ nɛɛ gbi kpakpa gbi nɛɛ kɛ wɔ eko. Nanemɛi suɔlɔi, ablade abii blublu, jeee mɛi fɛɛ mɛi ji mɛi ni mɛi ni na lɛ nɛkɛ ee. Mɛi pii kɛ babaoo ji mɛi ni wɔkɛtee saa mli. Pii kɛ babaoo ji mɛi ni kɛji atsi amɛta, amɛ ni amɛbɛ wɔteŋ, amɛyeko amɛyɛ wɔkpeko sɛɛ. Be kukuoo mli wɔbaatɔmɔ amɛ. Misɔlemɔ kɛ faikpamɔ pɛ ji akɛ Ofe Tsɛmɛi, wɛ anu wɔ fɛɛ wɔnaagbee afee naagbee kpakpa, nɔ fɛɛ nɔ ni afee amɔ naagba piŋmɔ. Ejaramɔ yɛ gbɛ nɔ ajie wɔ kɛjɛ mli. Nɔ ni wɔbaaye, nɔ ni wɔbaanu, nɔ ni wɔbaawo wolo je nɛɛ mli, ena afee mɛni, afee lɛ mlɛo eha wɔ. Shikome ekoŋŋ, mikɛ wɔ akɛ eshã bo nifeemɔ ni yɛ nɔ gblɛtswaa ji nɔ ni eshɛ bo diɛŋtsɛ ona ni enyɔ osuɔlɔ, ohenyɛlɔ, odebi Nii Ama One Rasta, to gbonyo ni sheee kakla gbeyei. Mikɛɛ GaDangme baahi, ni ebaafee mɛni, ebaahi lɛɛlɛŋ. Hiɛmɛɛ la akɛ shi je naa, Great Aim Academy, Passion and Excellency. Great Aim Academy, Passion and Excellency. Amɛji mɛi ni amɛbɔ nifeemɔ nɛɛ nyɔmɔ kɛfata he lɛ, wɔŋkɛɛ bo akɛ shi The Gym Bar and Restaurant. Aje nɔ ko lilɛi, nɔ ko tɛkitɛo, nɔ ko ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ. Kɛfata he lɛ, The Gym Fitness Club ni agbɔle kpaa mli. Mikɛɛ bo akɛ, ei, ohewalɛ namɔ, ebaa depend on okpaa mli gbɔlemɔ koni yeli. Ye nɔ ko fine, ni ogbɔle okpaa mli, no. Efata he eko, onu mishishi. Niimɛi, Naamɛi, ablade abii blublu, hiɛmɛɛ la akɛ shi je naa. Mafo mihe maba shra. Kɛji miyaye mifo mihe miba lɛɛlɛŋ, oshinaa enina Ghana tso muu fɛɛ, ejaakɛ maŋ wala eŋmɛŋmɛ amɛ yɛ nu ni blɔfo baakɛɛ flood, flood nu ni efee mɛni, e take place yɛ wɔ Ga, aloo wɔ Ghana nɛɛ, ekomɛi, ona ei, maŋ wala eŋmɛŋmɛ amɛ, maŋ properties kɛ nibii, shi miiba maŋ, ona ŋmɛnɛ mɛi ni sane, maŋ ni shã amɛ, ebaashã amɛ. No sympathy for the cripple, irrespective of your commodity. Miiye jara, maba shra. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Great Aim Academy is all you need. With our neat, spacious, and serene learning environment, we make sure your child is as good as gold. We also engage in lots of extracurriculum activities such as excursion, career day celebrations, games, and so much more. Our canteen also serve the best and nutritional meals with your kids well attended to. And we are ready to enroll your ward from nursery, kindergarten, primary to JHS 1. Admission is currently ongoing. Locate Great Aim Academy on the Atta Mills High Street behind Enterprise Insurance or call us on 0542 426 803. Great Aim Academy, we say passion and excellence. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV production crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV production. Ajwa twiŋmɛ kɛ miishɛɛ. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Ghanabii kɛ maŋtiase mli bii fɛɛ, miikpee nyɛ kɛmiiba Asaga nifeemɔ nɔ. Wɔyaa hei srɔtoi srɔtoi bɔ ni afee ni nibii ni gbaa mɛi anaa, wɔkɛ amaniɛbɔɔ abafɔ maŋbii ahiɛ kɛ amralo, bɔ ni afee ni amralo akwɛ ni eye ebua ni anyɛ akɛsaa nɛkɛ shihilɛi nɛɛ fɛɛ. Wɔyaa hei komɛi ni wɔkɛ akutso nɔkwɛlɔi ni ma fee assembly members naa sanegbaa. Te ofeɔ lɛ ohaa tɛŋŋ, okɛ polisifoi aloo otsɛ mɛi ni amɛye abua ni onyɛ ni okɛsaa nakai nifeemɔ nɛɛ? Yeah, oyiwaladɔŋŋ. Mikɛ polisifoi. Kɛ wɔkwɛ ni naagba ko yɛ biɛ nɛɛ, ekɛ wɔ saa wɔyi, ekɛ wɔ atsu. Jeee amɛ pɛ, kpokpaa wuji kɛ kpokpaa bibii anɔkwɛlɔi fɛɛ akwa. Nakai nɔŋŋ lɛ hu wɔkɛ majiatsɛmɛi lɛ hu naa sanegbaa. Naagbai ni wɔyɔɔ titri ji wɔ gɔta nɛɛ. Hei ni ekolɛ nujɔɔ amli etsitsi yɛ, aloo nujɔɔ bɛ jɛmɛ ni esa akɛ akwɛ ni atsu he nii. Hei ni ekolɛ ama tsu yɛ ni esaaa, aloo nibii komɛi ni afee yɛ gbɛ ko ma nɔ ni ehiii. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ. Wɔ Asaga nifeemɔ ato he gbɛjianɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ebaahi bɔ ni afee ni ofee be kɛha nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Asaga nifeemɔ ebaa nɔ daa gbi 8 kɛyashi ŋmɛji 9 lɛ mli yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Migbɛi ji Nii Odai Afotey Kofi. Mi ji mɔ ni yɔɔ Asaga nifeemɔ nɛɛ otsiaŋ. Yoo, kɔlɛ fɛɛ, wɔkɛɛ shidaa ji nyɛnɔ akɛ nyɛna tsui jurɔ. Kɛ oyɛ biɛ lolo lɛ, Omashi nɔ, wɔkɛɛ wɔbaajɔɔ toi mɛi, wɔbɔ miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni owie, kɛji aba lɛ akɛ, esa akɛ afɔ oshiki ko. Namɔ ji mɔ ni bianɛ esa akɛ ekɛ enane ama shi ni ekɛɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ fɛɛ, kooka, kooka fɛɛ, esa afo, nɛkɛ ji bɔ ni esa. Daa miwie akɛ shi, Akwele kɛ mɛni? Okokate. Okokate. Amɛfɛɛ namɔ bi ni? Tsɛ Kome. Thank you very much. Both NPP, NDC, wɔ fɛɛ, we belong to one country. Ghanabii ji wɔ. If they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. So, onu wɔ shishi. Ni ena okɛɛ onu wɔ shishi. Why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, ni ji Omashi leebi ŋulami lɛ, wɔkɛɛ stay informed, be entertained, and inspired with our dynamic team of hosts and experts. Yoo, nanemɛi suɔlɔi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ, mafee nyɛ shidaa akɛ nyɛna nyɛ wɔtsui nyɛmɛ mi tee ya. Shekɛ omanye kɛ shade. Lɛɛlɛŋ niimɛi, Ablade abii blublu, kɛ wɔkɛ wɔhiɛ baagbo mli lɛ, wɔbaana akɛ Awuŋtoo naagba wulu ji nɔ ni, oshara mu ji nɔ ni efee mɛni, enina wɔ jaku Ghana. Ona ei, ni eyɛ awerɛho, eyɛ awuŋtoo ni eyɛ naagba klɛŋklɛŋ. Miiha mɛi fɛɛ mɛi ni oshara nɛɛ enina amɛ eko afee nɔ ko. Miiha mɛi fɛɛ mɛi ni oshara nɛɛ sa amɛhe afee nɔ ko. Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni feɔ. Mɛi ni, ona, amɛwekumɛi, nanemɛi suɔlɔi, wala eŋmɛɛ amɛ lɛ ŋwɛi. Miiha amɛ fɛɛ afee nɔ ko, jeŋ kɛkɛ ayɔɔ. Shi moŋ, esa ni wɔnyɛ wɔjwɛŋ, nyɛmɛi. Odebi ni ama wa rasta, ŋmɛnɛ ntsui ni eba ni mikɛta biɛ jeee nɔ ko nɔ ko. Shi miibi akɛ namɔ pɔtɛɛ ji mɔ ni wɔshwaa? Aso ashwaa amralo lɛ? Aso ashwaa maŋbii? Aloo namɔ pɔtɛɛ ji mɔ ni wɔbaashwa? Shi mi mina akɛ, come on, bɔ ni maŋbii lɛ fail lɛ, wɔ leaders lɛ, wɔ incompetent leaders lɛ, lɛ hu fail big time. Wɔ leaders lɛ fail, mɛni hewɔ ni amɛ fail? Miiwie ni miiwie daa, no odebi ni ama wa rasta, miiwie ni miiwie, mikɛɛ, mi throw challenge aha Ghana onukpai akɛ, kɛji nyɛmiitao ni nɛkɛ nibii nɛɛ, emli anyɛ akudo aloo eba shi lɛ, nyɛnaa jwɛŋmɔ nibii komɛi ni eho be ko lɛ, a-implement nakai nibii lɛ ekoŋŋ, naakpa hu mli, no kɛ nakai buulu anibii lɛ. Maba. Mɛi komɛi baana amɛshika ni amɛkɛpiŋ mɛi komɛi. Aloo mɔ ko baale mɔ ko hewɔ, ebaapiŋ mɔ ko. Mɛni afeɔ, mɛni buulu anii nɛ? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mɛi awala kɛ nibii ebaaŋma amɛ dani abaana jwɛŋmɔ akɛ esa ni nii nɛɛ ni awie, a-implement nɛ. Aloo nɛkɛ nɔ ko nɛɛ ni awie, esa ni anyɛ a-implement. Maba, esa ni eba lɛ nakai, nyɛmɛi. Awa wɔyi awo Ga-Dangme. Ghanabii, mɛni sane? Nyɛmɛi, ni mikɛ bo wieɔ, mikɛɛ mɛi awala eŋmɛɛ amɛ. Bɛ nyɛ, Ju, wɔkɛɛ eje shishi kɛjɛ Ju, Hɔgbaa maŋkɛ kɛya jetsɛremɔ, Ju jetsɛremɔ, nyɛmɛi. Ni mikɛ bo wieɔ, mikɛɛ nu, ni ji nu, ebawele maŋ nibii, ewele maŋ awala, ekɔ maŋ muu fɛɛ. No ona, ŋmɛnɛ mawie ni mawie. Omɔ efee nɔ sumɔ baanyɛ okɛya. Ona, kɛ wɔfeɔ tamɔ, ona, wɔmaŋbii komɛi, taflatsɛ, jwɛŋmɔ ni ji jwɛŋmɔ, wɔnyɛ wɔna eko ni wɔbɛ eko. Onu mishishi? No hewɔ ni onukpai komɛi kɛ fee kɛ amɛba plama nɔ ni amɛwie wiemɔi komɛi ni akɛ shi mɛnɛmɛi onukpai foji, they are incompetent leaders. Ada naa alu. Onu mishishi? Nsɛɛ nɛɛ wɔfɛɛ wɔyɛ biɛ ni wɔna regional minister ni etee Kumo Sakumɔnɔ Ramsar site. Ni Kumo Sakumɔnɔ Ramsar site. Onukpai kɛ majiatsɛmɛi ni yɔɔ jɛmɛ, taflatsɛ, jwɛŋmɔ ni abɛ hewɔ, abi akɛ shi Ramsar site akɛ eko ni okpoji kɛ nibii shihilɛ, no hewɔ, bɛ mɛni pɔtɛɛ hewɔ ni aba Kumo maŋ gbɔmɛi ni matsu shi aso okpoji ni vote ha politician. Kumo buulu awiemɔ ni awieɔ. Ona onukpai ni wɔnyɛ Ga-Dangme lɛ, ona. Kɛ wɔmaŋ nɛɛ mli lɛ, esa ni wɔkwɛ amɛ jogbaŋŋ, ejaakɛ sulɔi, gbɔmɔgbelɔi, nifitelɔi, shãdwalɔi ji amɛ. Hɛɛ. Majiatsɛmɛi hɔɔ shikpɔŋ ji kɛkɛ, a deserve interest, nɔ ni abaana hewɔ. Ona, mikɛɛ kɛ, ona, kɛ ato bo lumɔ, ni obɛ nitsumɔ ni otsuɔ, otsuuu nii, ni ohiɛ wa hu kɛ nitsumɔ, ni you are very incompetent. Come on, nɛkɛ ji bɔ ni nibii yaa nɔ yɛ omaŋ. Kɛ okutso nu. Oshara lɛ nyɛba, oshara nyɛ shara mɔ fɛɛ mɔ. Shi mikɛɛ ŋmalɛ po kɛɛ, nyɛhaa buulu yaa eto ni ekafee amɛ akɛ amɛsane ja. Nyɛmɛi. Aye nii akɛ miwo bɔɔla mli, wɔna akɛ mɛi miifee bɔɔla. Adesa miifee tamɔ ebɛ jwɛŋmɔ, efee bɔɔla, etsɛ efɔ̃ gbɛ nɔ, efɔ̃ ogɔta ji amli. Adesa miifee nii tamɔ kooloo, nɔ ko ni kooloo po efeee, ni afɔ̃ bɔɔla kɛ nibii, kɛ ŋwogwoi, nu ji amli kɛ nibii, nyɛmɛi. Nɛkɛ nibii nɛɛ ni afeɔ nɛɛ, misanebimɔ ji akɛ, nyɛmɛi, nibii nɛɛ ni amɛfɔmɔ kɛwoɔ wɔyi, nu ji nɛɛ amli, nibii nɛɛ amli, bo diɛŋtsɛ kɔmɔ, kwɛmɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ nu e-take over ni ema shia ji. Onu mishishi? Nyɔŋmɔ nu ema shia ji. Ni kɛ obaawie lɛ, taflatsɛ, buulu ko ni edu gbɛ ni ehe sɛɛ, ebaakɛɛ bo akɛ shi obuuu mɔ, ni owie kɛshi onukpai, ni onukpai miifee kua, onukpai miifee kua, ni esa ni akɛɛ amɛ akɛ onukpai miifee kua. Bo diɛŋtsɛ kɔmɔ, maŋ tsɔji, maŋ private cars, ni ejaja kɛ nibii, nyɛmɛi, awa wɔyi awo. Namɛi nɔ kpɛ wɔ Ga ayɛ? Ghana, namɛi kpɛ wɔ ayɛ? Ni no hewɔ, kɛ akɛ wɔmiiwie fɛɛ, wɔnuuu. Ona, mikɛɛ, mikɛ shwamɔ baashwa wɔnukpai lɛ, because wɔnukpai ni wɔyɛ, they are incompetent. Kɛji tsɛ ji bo, aloo nyɛ ji bo, ni okɛ obii yɛ shia. Ona, kɛ tsɛ aloo nyɛ ji bo, ni okɛ obii fee mɛni, okɛ obii yɛ shia, ni amɛmiifee nii ni ehiii. Kɛ amɛmiifee nii ni ehiii, kɛ nii ni esaaa, mɛni ji nɔ ni esa ni ofee? Esa ni ojaje amɛ. Lɛ kɛ ojajeee amɛ, kɛ awie aahu lɛ, bo tsɛ aloo bo nyɛ, abaawie kɛbaashi bo. Te efeɔ tɛŋŋ wɔyɛ maŋ ni wɔyɛ onukpai, ni onukpai hu ni wɔyɛ, nɔ ni esa ni afee moŋ amɛnyɛɛɛ amɛfee. Ona, bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ nyɛmimɛi, nyɛkwɛa bɔ ni nu etere maŋ nibii, kwɛmɔ bɔ ni nu ewele maŋ nibii, nyɛmimɛi, eya ŋtoo ni eya awerɛho, kwɛmɔ, ni eyɛ musuŋshãa tsɔ. Onu mi shishi, ni eyɛ musuŋshãa tsɔ ni mikɛ bo wieɔ nyɛmimɛi. Nu ewele maŋ nibii, ni ehiii nɔ ko nɔ ko feemɔ. Kɛ wɔte shi lɛ, wɔkɛɛ wɔyɛ onukpai. Mɔ onukpai pɔtɛɛ ji nɔ ni wɔyɔɔ. Onukpai te amɛkɛ wɔ yɔɔ ha tɛŋŋ, ni nu baawele maŋ nibii, nu etere maŋ nibii, maŋ walaji eŋmɛŋmɛ amɛ kɛ nibii. Wɔkɛɛ wɔyɛ onukpai yɛ wɔjaku Ghana. Nakai onukpai, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni amɛfeɔ haa wɔ? Mɛni ji nɔ ni amɛfeɔ haa wɔ? Nyɛmimɛi, te kutso lɛ mli efee kɛ nu sane lɛ tɛŋŋ, bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ gbɛ agbo, kwɛmɔ shikpɔŋ, kwɛmɔ kutso agbo ni nu eta jɛmɛ. Yɛ taflatsɛ ekolɛ mɔ komɛi mɛi enyɔ mɛi etɛ kwashia nii ni amɛfeɔ hewɔ. No ona, eshɛ be ko ni nɛkɛ MCEs kɛ nibii nɛɛ, amɛ po esa ni ajail mɛi komɛi because they are all, kwɛmɔ, most of them are useless. Nakai so municipal chief executives lɛ, most of them are useless. Ejaakɛ amɛtara shi yɛ jɛmɛ. Esaaa ni ama tsu yɛ fɛɛ, amɛyaa ni ama tsuji yɛ jɛmɛ. Esaaa ni afeɔ mɛni, ama tsu yɛ fɛɛ, amɛyaa ni amamɔ tsu yɛ jɛmɛ. Enɛɛmɛi kɛ otee wiemɔ pɛ, abaakɛɛ obuuu mɔ, ni oleee wiemɔ, ni owie kɛmiishi onukpai lɛ, ni onukpai lɛ miifee kua, onukpai lɛ miifee kua nɔŋŋ, ni ataoɔ ni wɔfee mɛni, wɔkwɛ onukpai lɛ ni amɛya nɔ ni amɛfee kua bɔ ni amɛfeɔ lɛ. Nyɛmimɛi, kwɛmɔ, kɛ wɔkwɛɛɛ ni ahi, kɛ wɔkwɛɛɛ ni ahi, wɔbaaye yɛlɛ naa yɛ su mli. Maŋbii awala, esa ni ajwɛŋ maŋbii ahe, ajwɛŋ maŋbii ahe. Ni akpa ŋkome miifa kɛ ŋkome miiya, kɛ lɛɛlɛŋ akɛ wɔyɛ leaders ni yɛ hiɛ shikamɔ ni amɛyɛ jwɛŋmɔ jogbaŋŋ, shi kwɛ ŋkpa gbɛ. Shi kwɛ ŋkpa gbɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ, ebaafee mɛni, ebaaya nɔ. Ona, afee hu mi no, afee hu mi no. Ele akɛ, ele nyɛnu Adjetey hewɔ, bɛ, ni nyɛnu Adjetey nyɛ nɔ ko fioo ni ema tsu yɛ, eko ni esaaa, hu mi no hewɔ, abaashi lɛ ni akwɛ lɛ koni ema. Ni wɔnyɛ ŋtɔ ni ama kɛ ama ni efee kplolo lɛ. Koni kɛkɛ sɛɛ mli kɛ nu bɔi maŋ naagbamɔ. Yakwɛ nsaki lɛ, atsi nsaki lɛ, atsi kɔɔle lɛ, atsi kpeeshi lɛ, atsi tsɛmɔ lɛ. Mɛni buulu asane nɛɛ ni wɔnyɛ onukpai yɛ maŋ mli ni amɛkɛ amɛmiirule? Ona nɔ ni wɔle kɛɛ amɛ akɛ shi, a real good boss is a leader. Ona, there is a big difference between a boss and a leader. Leaders ni wɔyɛ yɛ Ghana, te amɛ leader wɔha tɛŋŋ, buulu anii sɔŋŋ mɔ eshwɛ. Ni akɛ shika afee kploto anibii. Maba. Maba. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ nɔ ni yaa nɔ. Kwɛmɔ bɔ ni nu ewele mɛi, nu efite maŋ nibii, maŋ wala eŋmɛŋmɛ amɛ. Nyɛmimɛi, maŋ wala eŋmɛŋmɛ amɛ. Ŋkɛɛ tsutsu ko lɛ, wɔyɛ town council. Onu mi shishi, tsutsu ko ni ŋkɛ bo wieɔ. Tsutsu ko lɛ wɔyɛ town council ni kɛ mɔ le, ni obuulu gbe bo. Ni ofee kua, ebaafee kplolo, ebaaje fũ awo bo. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ mɛni ji nɔ ni wɔna? Ŋmɛnɛ town council bii nɛɛ wɔnaaa amɛteŋ mɔ ko mɔ ko mɔ ko ei. Town council bii nɛɛ, amɛbɛ maŋ mli dɔŋŋ. Ni maŋ fɛɛ miifee basaa. Ni tsɛmɛi ebu abɛ ko akɛ, kɛ oshi ni oto akɔ, ejeee tɔmɔ ni. Kɛji oshi ni oto akɔ, ejeee tɔmɔ ni. Ni no hewɔ, esa ni wɔnukpai nɛɛ aku amɛsɛɛ, ni amɛkɔ amɛsɛɛ nibii, tsutsu nibii komɛi ni ewawa wɔ. Kwɛmɔ Kaneshie gbɛ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, nu eji, Mallam Junction, nu eji, ekomɛi too daa afi lɛ tragedy baa yɛ jɛmɛ. Still ana jwɛŋmɔ ni abaakwɛ bɔ ni abaafee ni nɛkɛ nibii nɛɛ sɛɛ baafo. Kɛ otee wiemɔ pɛ abaakɛɛ obuuu mɔ. Kɛ otee wiemɔ pɛ abaakɛɛ oleee wiemɔ. Ni gbekɛ bibioo ni owie onukpa nyɛ tamɔ nii nɛɛ, onukpa miifee kua, esa ni ale nɛɛ lɛ akɛ afee kua. Ona, eshɛ he ko ni esa ni amralo lɛ, ni esa ni tsuji ahi ni tsuji yɛ jɛi. Akumɔ, akumɔ, agɔ, ajeje ni akumɔ. Mɛi jɛ kɛ amɛnyiɛ shika. Abaana shika ni afee footings, afee filling, tamɔ electricity pole lɛ, ekɔlɛ ni akɛtsɛla shii etɛ shii ejwɛ. Onu mi shishi? We are killing ourselves slow. We are killing ourselves. Wɔmiigbegbe wɔhe buulu agbele ji, tragedy ji. Shika ni esa ni anyɛ akɛfee lɛ eko. Ŋmɛnɛ Saglemi, nɛkɛ Saglemi, Saglemi affordable houses ni ŋgbɔ. Bo ona. Amɛkɛɛ estate. Mɛi ni mɛi politicians lɛ ni amɛjaja tsa do shikpɔŋ ji amɛ. Taflatsɛ, ojotswalɔi ni amɛjaja tsa do shikpɔŋ ji amɛ. Ŋmɛnɛ bɛ nyɛna bɔ ni jɛmɛ fɛɛ fee. Bɛ nyɛna bɔ ni tsa do estate ji amɛ efee. Maŋ ji, kumɔ, maŋ TV kɛ nibii sinki, esinki. Te efeɔ tɛŋŋ, kɛ shia ko mli eyi aahu, ni lɔle, Range Rover dalɛ nɛɛ fɛɛ, enyɔ nu emli aahu, nu enshi aahu, fence wall po ana. Nyɛmɛi, nyɛbia nyɛhe sane. Dɔmi ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, agbo yɛ dɔmi. Ona, agbo yɛ dɔmi. Maba. Lɛlɛ, bɛ ja lɛlɛ, lɛlɛ kɛya, no nɔ akɛ, lɛlɛ akɛweleɔ mɛi kɛ nibii. Nyɛ, ni mikɛ bo wieɔ. Matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ. Ni mikɛfee wɔnyɛ Zanetor, mikɛfee lɛ shidaa. Beni e-sacrifice eha emaŋbii lɛ ni chale, kɛ okwɛ beni wɔnyɛmimɛi wolɛi nɛɛ po bɔ amɛ wɔ mɔdɛŋ ni atee agbo lɛlɛ ji kɛ nibii kɛjɛ ŋshɔ naa kɛba. Bɔ ni afee ni akɛbapia nifeemɔ nɛɛ yisɛɛ nyɛmimɛi, eyɛ fɛo kɛkɛ, esɔ eŋmɛ mli, esaaa ni akɛɔ bo. Ona ei. Nyɛmimɛi, eshɛ be ko ni kɛ wɔkwɛ naa nyɛ nyɛmimɛi, wɔbaashwie wɔhiɛ shi. Wɔbaashwie wɔhiɛ shi. Kɔmɔ odɔ naa, kɔmɔ maŋ lɔle ji, maŋ moto ji. Odɔ naa kwakwante anibii nɛɛ ni afee nɛɛ fɛɛ. Esa ni anyɛ ajie jie, daa nɛɛ wɔmiiwie. Ona, Okotsɛntsɛ, he fɛɛ ni Okotsɛntsɛ yɔɔ. Miishi lɛ kɔŋ, Okotsɛntsɛ, miishi bo kɔŋ. Nuu ji bo. Obaadamɔ shi ni otsɔɔ akɛ obaanyɛ ofee enɛ. Shi taflatsɛ, adi politics, politics, adi politics. Politics ni adi, ni akɛ bo, akɛbabɔi buulu anifeemɔ. Ŋmɛnɛ nyɛnaa nɔ, odɔ naa, naa nɔ. Nyɛkwɛa, nu eŋa fioo po oyi. Ona maŋ lɔle ji ni yɔɔ odɔ mli. Ona maŋ lɔle ji. Yaa kɔɔle mli ni oyakwɛ. Obaana Range Rover, obaana Elantra, obaana nɔ ni ji kɛ nɔ ni ji. No hewɔ nyɛna shika nyɛkɛhe nɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ. Shi nyɛna shika nyɛbaahe shikpɔŋ yɛ he ko kpakpa ni nu gbaaa nyɛnaa. Ona, gbɔmɛi diɛŋtsɛ amɛ ninamɔ sɛɛ ni amɛkɛfeɔ buulu. Bo diɛŋtsɛ kɔmɔ Kasoa market lɛ. Bo diɛŋtsɛ kɔmɔ kɛ Menzgold, jɛ ni ji mɛnɛ, Kasoa Bawjiase Road nɔ, bo diɛŋtsɛ kɔmɔ, kwɛmɔ hiŋmɛi mli nyɛmimɛi, kwɛmɔ nɔ ni etee nɔ yɛ jɛmɛ, mɛni yɔɔ musuŋ shia awerɛho nɛkɛ. Ao, Gamɛi, Gamɛi, Gamɛi. Onukpai ni wɔhiɛ nyɛɛɛ awa wɔ, ni wɔmiiwie fɛɛ akpɛnɛ. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ bɔ ni bɔɔla, bɔɔla mli bɔɔla hoɔ. Bɔɔla mumle, bɔɔla mumle yɛ nu hiɛ. Kɛ wɔte shi wɔkɛɛ wɔyɛ onukpai. Mɛɛ onukpai kpakpai wɔyɔɔ? Ghana wɔbɔ onukpai kpakpai. Ile, kɛji nɛkɛ nibii nɛɛ ba, no ji amɛtsofa naa jio, nɔ ni ji jio. Nyɛmimɛi, maŋ moto ji, lɔle ji, shia ji, nibii kpakpai ebɔbɔi mɛi. Enɛ kɛ otee wiemɔ abaakɛɛ obuuu mɔ, ni oleee wiemɔ, ni tsɔ biɛ jeee nakai, mikɛɛ Bible lɛ po kɛɛ, wɔha buului ahe too, ni ekafee amɛ akɛ amɛsane ja. Nyɛmimɛi, mɛɛba esa ni eba lɛ nakai? Awa wɔya oo, wɔtee aloo wɔba? Wɔ Ghana nɔ ni, wɔ Ghana nɔ ni. Ona, onukpai ni wɔnyiɛ, mikɛɛ, whom you know, efa tsɔ, ni no ji nɔ ni yɔɔ wɔ awui yɛ, shi jeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Whom you know, efa tsɔ, no ji nɔ ni feɔ mɛni, eyɔɔ wɔ awui yɛ, ejaakɛ, gbɔmɔ naa kɛ ni baama tsu nɛɛ yɛ, esa ni kɛ okwɛ, wɔ Dansoman, opete ko eni ami, ni Mister Ben Kojo loko nakai lɛ hu, efee NDC eko, efee pɔ, no, ni eyama tsu, ema nu jɔɔ naa, efo fence wall kplatse, lɛ bo na ke wiemɔ, etsɔɔ akɛ, kwɛ, mɔ ko nyɛɛɛ ekɛ lɛ afee loko, mɔ ko nyɛɛɛ ebi lɛ sane ko, not even the president. Nyɛkwɛa buulu ni edu gbɛ. Taflatsɛ, nyɛkwɛa buulu ni efee mɛni, ni edu gbɛ. Ata shi akwɛ mɛnɛmɛi. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ, esa ni government lɛ ana, awo amɛ sɛɛ kpaa. Onu mishishi, awo amɛ sɛɛ kpaa. Ni amɛgbo, ni amɛgo wui, ni amɛshi je lɛ, amɛjaakɛ. Kua sɔŋŋ amɛfeɔ, ni amɛfeɔ jɔɔmɔ bɛ yi. Afee nɔ ko ni kɛ maŋ wala, kumɔ, ebaakpata maŋ wala hiɛ. Ni tsɔɔ akɛ mɛi ni feɔ nɛkɛ kpakpanti anibii nɛɛ, amɛjwɛŋŋ nɔ ko nɔ ko, amɛpɛ amɛnɔ mli ni amɛdɔ̃ɔ, amɛpɛ amɛnɔ mli ni amɛfoɔ. Nyɛmimɛi, eshɛ be ko, aloo eshɛ he ko, ni esa ni, come on, persuasion is failing, so force needs to be applied. The government need to apply force, whether we like it or not. Because kɛ ole kooloo ji, ni okɛ amɛ miiya niyeli, ni mɛi komɛi miitao ni amɛ divert kɛtsɔ he kroko, ojaje amɛ ni omaje amɛ. Shi mɛni ji nɔ ni wɔnaa yɛ Ghana? Whom you know gbe wɔ, whom you know gbe wɔ. Wulu anii sɔŋŋ, akɛ bɔɔla miigbo he fɛɛ he, atsɔ bɔɔla kɛmiigbo he fɛɛ he. Wɔ, come on. Ŋkɛɛ, ona nakai mɛi ni yɔɔ nakai kɔŋkɔmɔ kɛ sabola kɛ nibii. Amɛ fɛɛ esa ni ashɛ amɛ, amɛjɛjɛ ni amɛtɔ eko, amɛta amɛjɔ amɛhe. Because bɔɔla ni amɛfeɔ fɛɛ, kɔɔle ni amɛbatsɔ amɛwoɔ. Abaaha amɛ project, amɛbaakɛɛ amɛloo shia ji yɛ kɔɔle mli. Kɛ aloo shia, akɛ shia yaa he kroko, akɛbaashwie kɔɔle naabu nɔ kɛkɛ, tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ nɛɛ, kɛkɛ efɔ shia ji eko kɛwo kɔɔle mli. Ni wɔ, mɛi ni aha amɛ shika akɛ amɛtsa kɔɔle mli, mɛni jwɛŋmɔ yɔɔ? Does it even make sense? Not at all. It doesn't make sense. Shi kɛ otee wiemɔ pɛ, be bo nɔ obuuu mɔ, bo nɔ osheee mɔ ko gbeyei. No obaana. Ji, amɛbaaba kɛ amɛbuulu awiemɔ kɛ buulu attack ji komɛi ni sɛɛnamɔ bɛ he. Ni ana akɛ afee buulu, afee buulu ni esa ni wɔ fɛɛ, wɔnyɛ wɔkɛ wɔnane ema shi. Ona. Mɛni yɔɔ fɔ akɛ shi onyɛmi ko, ni Nyɔŋmɔ nɛɛ kɛ bɔɔla miigbo gɔta mli, ni ojɛ sɛɛ, ni otswa etoi. Obaashi etoi correct. Kɛ ebɛ jwɛŋmɔ ni ena jwɛŋmɔ. Shi mɛni, abaakɛɛ, you went against the law and the NADMO fɔ mɔ yɛ. Nflɛflɛ nɛkɛ, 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 sei, nɛkɛ, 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 kpakpanti asane. Mɛɛ article, article under my foot. Article ni mɛi fee buulu ni article lɛ, enyɛɛɛ ni e-cancel buulu feemɔ. Which kind of the articles are you talking about? Bomboclaat article. Is that one too an article? Bomboclaat article. Is that one too an article? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, akafee tamɔ Ghana mla baafee tamɔ anyiɛ shika tsɛmɛi anɔ ni anyiɛ ohiafo anɔ. Ahu naagba kɛ eba, eba kɛshiɔ mɔ fɛɛ mɔ. Ona, ni ŋkɛ bo wieɔ nɛɛ, bo diɛŋtsɛ, kwɛmɔ, mɔ ko poultry farm, ewɔji fɛɛ gbogboi. Mɔ ko poultry farm ni efee, ewɔji kɛ mɛni fɛɛ egbogboi. Mɛni sane? Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ nɔ ni yaa nɔ. Nɔ ni yaa nɔ nɛɛ, aso eyɛ hiŋmɛi nɔ? Aso eyɛ hiŋmɛi nɔ? Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ mɔ ko poultry farm, nyɛmi. Kwɛmɔ mɔ ko poultry farm. Ewɔji kɛ nibii fɛɛ tee. Ni wɔkɛ nitsumɔ nii nɛɛ nɔ kɛ ko shia kɛ ŋa kɛ bii lɛ. Nyɛkwɛa nyɔmɔ ni eba. No na mɛi komɛi, company ejwa, company ejwa ni T-roll ji, cylinder, nɛɛ, nibii srɔtoi, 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 nyɛ nu ji anyiɛ. Ni emu mle, ni, come on, eje gbɛ, sele ni. Ona, maŋ nibii efite fite, maŋ nibii eŋmɛɛ ŋmɛɛ amɛ, ni wɔtara shi. Kɛ abaafee whom you know, whom you know. Nyɛkɛ okpɔ wɔ nyɛzi naa tɔ, beni, come on, eyawerɛho kɛkɛ. Maŋ walaji eŋmɛɛ ŋmɛɛ amɛ. Ejaakɛ, nu eyi aahu. Ni maŋ ale kɛ mɔ ko eshi ebi ni etee nitsumɔ aloo etee jara mli. Ni eyatɔ daa ŋmaa. Ni abaatswa lɛ akɛ, jeee ni TV kɛ nibii pɛ ni efite. Shi moŋ, ebi ni eshi yɛ shia wala eŋmɛɛ lɛ, etee aloo eba. Nyɛmimɛi. Onukpai ni wɔyɛ Ghana. Ŋkɛɛ, nyɛfea jwɛŋmɔ nibii, makɛɛ nyɛ, nyɛfea nii ni jwɛŋmɔ yɛ he. No hewɔ ni wɔnyɛ leaders lɛ. Mɛni yaa ni akɛ policefoi ba? Bɔ ni afee koni mɛi ni juɔ. Ona, kɛ awa ni police yɛ, kɛha crime, kɛha crime. No hewɔ ni policefoi yɛ kɛha crime. Ni a-commit crime lolo lolo ni anyɛ a-stop nakai crime lɛ. Onukpai lɛ bɛ mɛni ji sɛɛnamɔ ni yaa mli? Tsutsu ko lɛ wɔyɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ town council. Ni amɛyaa rounds. Ni amɛkwɛɔ. Come on, oju yɛ mli po kɛ mli ewo mpo de po. No, onyɛko kwraa, oju yɛ mli po. Amɛkɛ bo yɛ eko kɛɛmɔ. Onu shishi. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mɛni ji nɔ ni wɔna? Mɔ fɛɛ mɔ fee nɔ ni etsui sumɔɔ. Ni ŋkɛɛ nyɛ akɛ, come on. Bible lɛ kɛɛ beni buulu baale ni hewalɛ eta he. No hewɔ, kɛji wɔmɛ, ni wɔhewalɛ eta dani wɔhiɛ tsɛrɛ wɔ, ni wɔna akɛ shi, nɛkɛ ji bɔ ni esa ni wɔya lɛ, dani jaku Ghana hiɛ, be no lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔjejereje. Mɛni sane? Wɔbaashwie wɔhiɛ ashi nɛkɛ sɔŋŋ Ghana. Awo wɔyi aahu. Aje nii baakɛwo nu mli. Ana gɔta nɔ akɛ bɔɔla ŋwo gɔta mli. Kɛ otee, kɛ onyɛmi kɛ bɔɔla ŋwo gɔta mli ni otee lɛ kɛ lɛ wiemɔ. Buulu asane lɛ, bo ebaabi bo akɛ gɔta mli otsu mli ni lo. Come on, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ amɛbɛ jwɛŋmɔ. No nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ ebi bo akɛ gɔta mli otsu mli ni onɛkɛ bɔɔla. Oya egbɛ, kɛ onyɛ lɛ, hani mɔ ko ni baanyɛ lɛ face, ni right way. Come on, government lɛ ha nɛkɛ mla ji. A-implement nɛkɛ nibii. Ni wɔkwɛ akɛ buulu anii esɛɛ fo lo. Mɛni sane? Mɛni sane? Bɔɔla miisu wɔ. Ni no ji nɔ ni haa ni nɔ ni nibii ni yaa nɔ nɛɛ fɛɛ yaa nɔ. No hewɔ ŋkɛɛ, esa ni wɔnyɛ wɔfee mɛni? Kɛ ona ni onyɛmi ko kɛ bɔɔla miiwo loko mli eji etue mli. Ah, Ghana government, His Excellency John Dramani Mahama, nuumo, wɔmiikpa bo fai, wɔkpaa bo fai loko afee bo. Kɛji, come on, kɛji nyɛkɛ nyɛnane ema shi, ni nyɛbaa force akɛ, ona, nibii komɛi baa take in place, ekoŋŋ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, bɛ nu lɛ, hey, the stupidity go be too much. The ignorance go be too much. The incompetency will be too much. Fellow Ghanaians, we need to wise up. Esa ni wɔna jwɛŋmɔ. Onu mi shishi. Esa ni wɔna jwɛŋmɔ. Ŋmɛnɛ bɛ nyɛna. Mɛi ni kɛ shika tsɛmɛi ji amɛ, shi amɛ shika. Ni nu wa amɛkɛ amɛma sɔɔdɛ kpaa yɛ tsa do kɛ nibii yɛ. Taflatsɛ nyɛhiɛ afɛɛ flɛ. Bɛ nyɛna nyɛmamɔ. Nsu yɛ tɔ yɛ. Yɔɔ ji ana. Kɛji ŋmɛnɛ, aŋwɛ. Ona kɛ otsu etee. Kɛ oyi shi ŋgbɔ baatsɔ. Miibi bo sane. Omɔ kɛ oyi shi. Kɛjɛ o flat lɛ, 15 floor kɛyi shi. Ni gbɛ pɔtɛɛ ji he ni obaatsɔ. Mawo ji egbogbo yi, ma shapo yi, abɔbɔ nyɔmɔ, abɔbɔ nyɔmɔ. Nɛgbɛ government lɛ akɔ shika lɛ ni ekɛbaafee? Ekɛɛ ni akɛbaawo debt. Nyɔmɔji ko ma mi bɔɔli. Enɛɛmɛi amɛkɛ, mɔ be pii enɛ ji nɔ ni amɛkɛyeɔ nii. No hewɔ, abaakɛɛ, the constituency nɛkɛ nɛkɛ, and they are doing nɛkɛ, ni awo nɛkɛ shika bɔ, ni akɛkwɛ mɛi ni oshinaa enina amɛ, omale self interest. Nɔ ni abaana yɛ sɛɛ, ni abaaye. Shika diɛŋtsɛ, nɔ ni abaaŋma jeee nakai akɛbaaya. Ni mawala kɛ nibii eŋmɛŋmɛ amɛ. Maba, maba wɔjaku Ghana, wɔyɔɔ nakai, maba. Miibi ni miibi akɛ maba ni wɔyɔɔ nakai. Awo wɔyi aahu. Wɔtee aloo wɔba, nyɛmɛi. Wɔtee aloo wɔba. Miibi ni miibi eko. Kaata mɛɛ be ni wɔbaakpa wɔhiɛ ashishwiemɔ. Ni wɔha ni akpa wɔ ŋmɔ, ni akpa wɔ jɛmɔ. Maba. Maŋ muu ni anyiɛ, kwakwanti anibii sɔŋŋ yaa nɔ, buulu anibii sɔŋŋ, kɛ otee wiemɔ hu, akɛ gbele abo nu naa nɔ. Tsɛmɛi, wɔbɛ leaders kpakpai yɛ Ghana. Makɛɛ nyɛ, wɔbɛ leaders kpakpai yɛ Ghana because mɛni ama wie nɛ, odebi ni ama wa rasta, kɛji lɛɛlɛŋ akɛ shi wɔyɛ gbɔmɛi kpakpai jogbaŋŋ, wɔyɛ leaders kpakpai yɛ Ghana. Kɛ ona, nibii komɛi ni, ona, nɔ ko, nibii komɛi ni esaaa ni efeɔ naagbee ehaa wɔ. Because kɛ wɔkɛɛ lɛɛlɛŋ, wɔyɛ leaders ni amɛjwɛŋ wɔ jogbaŋŋ. Kɔmɔ kɛ mɔ ko fee buulu lɛ, esa ni apark lɛ kɛya. Oh, akɛɛ mɔ ko yaju, aloo mɔ ko yajwa mɔ ko store, ni, aloo mɔ ko esha mɔ ko phone, ni amɔ lɛ ni eyafo sentence lɛ. Ni mɔ ni hu ni ŋmɛnɛ ni ekɛ bɔɔla lɛ fɔ shi koni ebaa-choke eko ni wɔsɛɛ, ebaanyɛ egbe, kɔmɔ, attempt to kill is a kill. Aloo nakai statement ji ni nyɛkpaa nɔ, amralo. Attempt to kill is a kill. Ni wɔ, ni mɔ tsi bɔɔla shwie. Kɔmɔ dɔ nɛɛ, nakai, eni, tsɔne, kɔmɔ, ena amɛtee, afitafoi yɔɔ, ni amɛpɛtɛ odɔ naa tuuntu. Amɛfɛɛ bɔɔla kɛ nibii kɛ amɛfɛɛ, odɔ mli amɛkɛ. Ni wɔ, duŋ yɛ fɛɛ. Ni wɔ, ni duŋ yɛ fɛɛ lɛ, esa ni amɛle akɛ. Naa, ebɛ eko ni ebaaya yi. Ebɛ eko ni ebaafee mɛni, ebaaya. Jɛi nɔŋŋ ebaaba mɛi naa shi yɛ. Jɛi nɔŋŋ ebaaba fee mɛni, ebaaba mɛi naa shi yɛ. No hewɔ nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ wɔtee aloo wɔba, nyɛmɛi. Ghana onukpai, nyɛ-fail wɔ. Nyɛ-fail wɔ. Both left and right, fɛɛ nyɛ-fail wɔ. Because you people are acting too incompetently. Mɛni sane? Chale, buulu anii nɛkɛ sɔŋŋ. Abaanyɛ maŋ wala eŋma amɛ, then akɛɛ akɛ a-find solution. Meanwhile, ale solution. Nɔ ni kɛ, Regional minister, miikpa bo fai, regional minister, miikpa bo fai, miikpa bo fai, nɔ ko afee bo. Wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, His Excellency John Dramani Mahama, nuumo, miikpa bo fai, miikpa bo fai, nɔ ko afee bo. Shi odebi ni ama One Rasta, misane lɛ nɔ ji akɛ shi, miikpa nyɛ fai, nyɛwoa mla ko, ona, bo nyɛna jian shi ko, ni a-recruit town council. Nakai wɔnyɛmimɛi ni amɛkɛɛ national security, national security, ni amɛnyɛnyɛ kploto ayɛmɔ ji amɛ diɛŋtsɛ leee nɔ ni amɛtsuɔ. Onu mi shishi. Atsɔmɔ mɛi komɛi town council. Ni town council kɛ awo, ni bo, Labadi oyɔɔ, akɛ bo wo Labadi, akɛ bo baatamɔ Nungua gbɛ. Onu mi shishi. Aloo Tema gbɛ, Tema gbɛ bii baaba nɛkɛ gbɛ. Bɔ ni afee ni kɛ aba, ni akɛ akɛmɔ, akɛmɔ. Ale mipapa nyɛmi binuu bi sɛɛ bi etɛ bi, nyɛmi bi kɛ nibii, ni abaafee, abaa considerations kɛ, ni abaa consider amɛ. Gbɔmɛi fɛɛ buulu ba akɛ a-consider amɛ. Gbɔmɔ, it's like esaaa ni ema nii yɛ biɛ nɔ, ebaama kɛkɛ ata shi, baakwɛ lɛ, awie, because afee whom you know, whom you know, lɛ ele mɔ ko, lɛ naanyo ji Mahama, lɛ naanyo ji Muntaka Mubarak, no kɛ efee buulu lɛ, mla mɔɔ lɛ, shi mla baamɔ mɔ ni ehiɛ nɔ ko lɛ. Shi kɛ oshara ba, ebaanina ohiafo lɛ, ebaanina shikatsɛ, no buulu anii tamɔ nɛkɛ sane safo. Nyɛmimɛi, tsui lɛ ŋwɛi tsɔ, magbele phone lines lɛ, koni mikwɛlɔi lɛ wɔtswa ni amɛfee mɛni, amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Ejaakɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ musu shã, eyɛ awerɛho, eyɛ naagba, maba. 027 432 4331, 027 432 4331. Migbele phone lines lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa, ni ofee mɛni, otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Ona yi, producer, ofainɛ kɛ efee, ni okɛ NADMO numbers lɛ kɛ nibii rescue team numbers lɛ, okɛ efee, ni kɛ oya flyer ko nɔ, ni oha ni mikwɛlɔi ana bɔ ni afee, kɛji ale nɔ ni ena amɛyɔɔ, naagba ko miigba amɛnaa, nu ko nu fu amɛtsui aloo shina ko miitao ni ena amɛ, ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛtswa nakai numbers lɛ hu. Shi amrɔ nɛɛ mikɛ migbele phone lines. Tswa koni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. 027 432 4331. Te wɔbaafee tɛŋŋ, te mi kɛ bo, wɔ fɛɛ, te wɔbaafee tɛŋŋ, ni nɛkɛ nibii nɛɛ sɛɛ baafo? Mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ? Mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, Ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Mina akɛ nyɛmi lɛ kpaa etse. 027 432 4331, 027 432 4331. Miibi bo akɛ, minyɛmi nuu, minyɛmi yoo, te ebaafee ha tɛŋŋ ni wɔ fɛɛ wɔbaanyɛ wɔkɛ wɔyitsei ashi lɛ, aloo wɔkɛ mama afee wɔ mama jiana, ni nɛkɛ nibii nɛɛ esɛɛ afo? Mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, Ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Doctor Blafo. Ofainɛ nɛgbɛ otswaa kɛjɛɔ? Miitswa kɛjɛ Mamprobi. Ofainɛ nɔ ni yaa ntsɛ. Hello? Hello, mina akɛ wɔtsɛ kpaa etse. Hello? Hello? Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ miitswa kɛjɛ Korle Woko, miitswa kɛjɛ Korle Woko. Ofainɛ nɔ ni yaa. Miitswa kɛjɛ Korle Woko. Yoo, wiemɔ nɔ ni yaa. Yoo, owiemɔ ni owieɔ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo akɛ Gabi, ni bo ona anɔkwale. Ni anɔkwale ni owieɔ, Nyɔŋmɔ aha bo wala babaoo. Ni oya nɔ, ni onitsumɔ aya nɔ. Ojogbaŋŋ. Ejaakɛ wiemɔ ni owieɔ, politicians lɛ, amɛkwɛ, amɛbɛ, ni kɛ hela ba, eninaa ohiafo, eninaa shikatsɛ. Shi amɛle ni amɛtsɔɔ, ni amɛ hu amɛnaa amɛdamɔ ba. Owie, owie waa, Nyɔŋmɔ awu. Mɔ ni wieɔ anɔkwale awu enɔ. Enɔyaa hu feɔ mɛni? Akɛha bo. Egbele gbɛ eha bo. Emɔ, no je bu. No yɛ nu, okoji ajɔ bo. Atsɛɔ mi Nii Oto Blafo Dolu. Bye bye. Bye, oyiwaladɔŋŋ, ntsɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata he eha bo yɛ jɛmɛ nɔ. Mina caller ko eba kpaa nɔ. Hello, Ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Wɔŋjɛ Nii Maye. Ofainɛ nɔ ni yaa. Ofainɛ nɔ TV lɛ volume aba shi, miikpa bo fai, aloo tsi ohe yɛ TV lɛ he. E-delay, ofainɛ. Hello. Ofainɛ nɔ ni yaa, miibo bo toi. Ofainɛ Nii Maye. Yoo, ofainɛ miibo bo toi yɛ kpaa nɔ. Wiemɔ ni owieɔ, enyɛ ehi, ehi. Ehi, jɔɔmɔ wiemɔ waa. Bɔɔla fa tsɔ. Bɔɔla fa tsɔ. Bɔɔla fa tsɔ. Obaana akɛ shi mɔ kɛkɛ bɔɔla wo nii amli shi kɛ owie pɛ jɛ bo baajɛ bo. Ejaakɛ ni esi ehiii. Shi ebaafee, ebaajɛ bo. Ebaajɛ bo esi. Ebaajɛ bo kɛ ko esi. Wɔ lɛ. Miikwɛ bo TV nɔ paa. Majɔɔ bo. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ, Hajia, ni Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni ejɔɔ ni mabii fɛɛ. Miyɔɔ miyaa akɛ ni mabii nyɛ hu nyɛyɛ ojogbaŋŋ. Onu mi shishi, nyɛmimɛi, nɔ ni yaa nɔ, kwɛmɔ ehiii, mina caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ wo ogbɛi nɔ fioo. Ofainɛ ando na ya ntsɛ. Hello. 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 Ofainɛ ando na ya. Kɛ okwɛ. Hello. Ofainɛ minu oo, ando na ya. Okwɛ, nɔ ni yaa nɔ yɛ Ga esa. Ga capital. Capital ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Esa ni ajie kwraa yɛ Ga, ni Ga maŋ ajwa. Jeee Ghana pɛ, biɛ Ga pɛ shikpɔŋ yɔɔ. Kwɛmɔ nɔ ni yaa nɔ, ni ama bii lɛ, ni assembly sɛɛ ni amɛheɔ, kɛ Nyɔŋmɔ nɛ gbi naa, amɛle akɛ Nyɔŋmɔ eko bɛ ni baanɛ dɔŋŋ. Ni amɛheɔ shika, ni amɛmɔɔ tsu yɛ gɔta, wei. Kwɛmɔ Fadama ni owieɔ nɛɛ. Sɛɛnamɔ, jɔɔ jɛmɛ kɛya maŋbii lɛ. Aloo nibii fridge, ko, kɛ nibii kɛwo, ni kɛ ŋshɔ mli lɛ, ŋshɔ kɛ yi lɛ. Eye kɛ mɛi nɛɛ fɛɛ, kɛkɛ kɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ yaa. Shi aba ni nɛɛ, odɔŋ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, shi aba mli. Nakai, kɛkɛ kɛ shi afili lɛ ko wɛ, wɛ ni wɔ, lɛ ka ni ka. Nyɛkwɛa Kpeshie nɛɛ, ama tsu, ema Kpeshie lɛ mli. Kɛkɛ mɔ kuku tsɛ nɛɛ, ni kɛ Yehowa ni bɔ nii, ni kɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ, ni abua jɛi fɛɛ. Afili, tsu ewo mli fɛɛ. Ni wɔ, akrowa ni wɔ, akrowa ni fɛɛ, kpaji yɛ mli. Bianɛ, awo fɛɛ ni afili. Motorway, abɛtɔ, faa ni, wa ni ko bata. Mibɔti wɔ mli, nɛ, nɔ ni jɔɔ, iti, Legon, gbɛkɛ ni, babɔti wɔ mli, dani babɔti wɔ kɔ jɔɔ mli. Ati fɛɛ, kɛji Nyɔŋmɔ nɛ, nɛgbɛ baaya. Kɛji Nyɔŋmɔ nɛ, nɛgbɛ baana, ebaaya. Bianɛ, taflatsɛ, lajɛ, baako Nyɔŋmɔ nɛ, ni ebaawo plane, helicopter, ni ekwa, kɔ mɔ, ni ebaako, ni yɔɔ. Amɛlɛ ni kɛ maje nibii nɛɛ fɛɛ, amɛ onukpai, ni baakɛɛ, ni Nyɔŋmɔ ni nɔ nɛɛ, amɛteŋ mɔ ko tsu, ma, faa ni. Shi amɛmɔ mɔ tsu, emɔ mɔ fɔŋ ite, nɔ ni yɛ, ni, shi amɛ onukpai taflatsɛ ni tara nɔ. Sani amɛ ji mɛi ni egbo lɛ. Amɛ ji mɛi ni egbo lɛ. Maŋbii. Ni yatsɔ First Light. Ni ji Kaneshie First Light. Eyi kwraa. Eyi, ni tɛ ni fɛɛ mɔ bɔ akɛ. Ei. Noa, gbɔmɛi yɛ nɛɛ mli. Ɛ? Wɔ kpɔ onukpa kpa, kɛ mɔ tsu ko ma gɔta nɔ. Mɛi nɔ ni yɛ ekomɛi nɛɛ sa, mɛi komɛi ma yɛ eko nɛɛ sa, ayi amɛ, ni kɛ tsu jɔlɛ aba. Ni kpa kumɔ ta do nɛɛ nɔ. Ati ta do koji fɛɛ, be ti koji fɛɛ, to kɛ Nyɔŋmɔ nɛ nɛgbɛ baaya. Yoo, ntsɛ fioo fioo ni mɔ ko hu aba, kɛ Nyɔŋmɔ nɛ nɛgbɛ baaya, mina caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Ofainɛ oja kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Yoma, kɛ ogbɛi ni kɛ shi otu ni te mwe, ni te mwe mba. Ntsɛ. Atsɛɔ mi Holy Ghost. Mitswa kɛjɛ Teshie Padi Oku ni. Miikpa fai yɛ shidaa. Papa. Ofainɛ, aloo TV lɛ volume aba shi, aloo tsi ohe yɛ TV lɛ. Ofainɛ, tsi ohe yɛ TV lɛ. Ofainɛ, tsi ohe yɛ TV lɛ fioo. TV lɛ volume lɛ ŋwɛi tsɔ, oyɛ TV lɛ. Ofainɛ, aloo naa. Ofainɛ yoo. Ofainɛ yoo. Mina akɛ wɔnyɛmi lɛ miibo etoi yɛ TV lɛ, miikpa bo fai akɛ otswa, aloo TV lɛ volume aba shi, aloo tsi ohe yɛ TV lɛ, lɛ eha mi disturbance fioo yɛ biɛ. Mina caller ko yɛ kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Nii Amoah Nko, mitswa kɛjɛ Gbese sɛɛ. Ao, ntsɛ. Secretary, aloo naa ya. Yoo, ntsɛ. Ona oyɔɔ mɔ ni oyɔɔ daa nɛɛ. Esa ni wɔkɔ tɛ wɔha bo. Yoo. Esa ni wɔtɛ agbo wɔha bo. Ŋmɛnɛ ona. Come on. Mɛni mɔ nɛɛ, mɛni ji gbɛ tɛŋŋ? Minyɛ Nyɔŋmɔ nɔ. Kɛ brothers lɛ. Okɛ cross bridge lɛ kɛtee far Naabu. Gɔta eyi. Ni ona, ni kɛ jɛ po lɛ ŋshɛ, no cover lɛ. Because kɛ awo nakai jata kpɔ, gbogbo sɛɛ far mli lɛ, kɛ nakai jɛmɛ fɛɛ, kɛ amɛ opete ko lɛ, jɛmɛ fɛɛ, ebatsi gbɔ, nu lɛ, eko kwraa eyaaa. It's about time Ghana, we need a revolutionary rule. Esa ni soja aba maŋ mli. Wɔyɛ democracy, shi esa ni soja aba maŋ mli, ni discipline aba maŋ mli, because no hewɔ ni nɔ nɛɛ fɛɛ, gbɔmɔ nɛɛ sɛɛ wole bɔla kɛ kotoku. Ni akɛwo gɔta mli. Ya unto. Ya, kɛ shɔmɔ. But mɛni esa ni wɔhi shi kɛ jeŋ shihilɛ. Apropɔ jeŋ shihilɛ. Ni atra shi, ni wɔyɛ MCEs, DCEs, assembly members, MPs. Ja amɛ nitsumɔ. Amɛ ni president akɔ ŋwɛi daa. Fully. Amɛtɔ president lɛ. Amɛha ni etɔ lɛ. Nyɛbadamɔ shi akɛ nyɛbawa maŋbii. Shi aba nyɛtra dry office. Nibii ni eyi sɔ afi lɛ. Wɔbianɛ tɔ de eshɛ eko wɔkpa fai. Mama, egba sojafoi yɛ maŋ mli. Omɔ ko lu lɛ, that is, ko mɔ ko ba na fo, ni tso ba fi ni ona nana. Ni ejɛ teacherfoi, mɔ fɛɛ mɔ kiosk ni amɛbɔ yɛ gɔta naa mɔ fɛɛ. Ejɛ fɛɛ yɛ jɛmɛ. Bɔ ni ayakɔ, railway line eshɛ 2 feet. Eshɛ 2 feet po. Awo jara yɛ jɛmɛ. Ni ayakɔ, because of politics. Oyiwaladɔŋŋ, ntsɛ secretary. Emli nɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Ofainɛ oja kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Yoo. Ofainɛ mitswa kɛjɛ Teshie Akromadi Oku. Ofainɛ, ani wɔgba sane kɛtsɔ phone lɛ nɔ. Jiemɔ jɔɔmɔ yɛ TV lɛ nɔ. Miikpa bo fai, jiemɔ jɔɔmɔ yɛ TV lɛ nɔ. Ni wɔgba sane yɛ phone lɛ nɔ. Hello? Yoo, yoo, ofainɛ, eji ba. Efi yoo, wɔkɛshi Sango naa. Sango lɛ, diɛŋtsɛ ni ji Sango lɛ. Amɛ mɔ fɛɛ mɔ Sango lɛ. Ni kɛ Nyɔŋmɔ ni, fufu tu ni ojɛ, kɛkɛ fu, ni na gbɔ ni ba fɛɛ, fɛɛ, ajɛ Sango naa. Wɔyɛ ji lɛ fiti lɛ, ekomɛi komɛi tamɔ ni, ni ji mɔ nɛɛ, ni ji gbɛ nɛɛ. Wɔyɛ papa, nakai mɛi ni yaa fɔ ko yɛ ha na amɛ lɔ jɛ, machine. Amɛfɔ, amachine jɛ wɔ nakai. Gɔta jɛ mli, wɔyɛ papa. Amɛ bɔla ni na kɛ ba machine wɔ. Wɔyɛ ko, wɔfee jɛ, ni wɔ ko. Ko na ba yɛ na kɛ ya. Ni papa wa, Teshie, wɔji ko wɔ pii, Teshie wa. Teshie wa manya wa. Yao, ntsɛ, lɛɛlɛŋ Teshie bii kɛ amɛmpiŋ, ni wɔ amralo wɔmiikpa fai kɛji nyɛwa mɔ ko lɛ, nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa wɔnyɛmimɛi Teshie mɛi, mina caller eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Mina nyɛmi lɛ kpaa etse, shi caller kroko eba kpaa nɔ. Hello, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ miiŋa bo yi. Miiye loo nɔ, ano naa, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ miiŋa bo yi. Ofainɛ miiye loo nɔ. Ofainɛ wa, India nako. Ofainɛ, mi to. Ofainɛ onaa aya wiemɔ. Ofainɛ miiye loo nako, India nako. Ofainɛ yoo, ano naa aya. Ofainɛ miiye mɔ ni maje, ni papa wa, blema kwɛ. Bɔla naa, atsi awɔ gɔta nɛ. Atsi ɔshi naa wɔtsɔ gɔta. Awɔtsɔ gɔta ni kɛ anɔ ba mɔ bo. Kɛ amɔ bo lɛ, aba, akɛ obaaya. Mina akɛ wɔnyɛŋ bo etu yɛ TV lɛ, makpa bo fai kɛ otswa, kaabo etu yɛ TV lɛ, tsi yɛ TV lɛ, ni wɔgba sane. Mina caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Enyɛ nɔ, ofainɛ good evening. Fine. Ayi bo kɛ nitsumɔ hu. Yaa ee. Yoo, nɔ ni pɛ ŋaawoo pɛ miji okɛɛ. Tutu ekuɛ nsu la yɔɔ biɛ. Ni kɛ ja lɛ wo, ebɔ la, kuɛ kpo kɛ nibii amɛkɛyaa. Biɛ ni kɛ mɔ fɛɛ mɔ damɔ shi naa ni Nyɔŋmɔ ewo fioo pɛpɛ, sɛ bɔ la si. Ewo nsu la yɔɔ biɛ, biɛ ni mli amɛfioo, ni mba amɛyɔɔ. Oyiwaladɔŋŋ, osanebimɔ eshɛ, majaje mabu. Mina caller ko hu eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Ofainɛ, ha ni o-TV lɛ volume aba shi. Hello. Ofainɛ, ha ni o-TV lɛ volume aba shi, miikpa bo fai. Hello? Makpa fai, ofainɛ kɛ otswa ni lɛɛlɛŋ akɛ otaoɔ okɛ mi agba sane lɛ, ha ni o-TV lɛ volume aba shi, aloo tsi ohe yɛ TV lɛ he, kɛ owie abaanu. Ofainɛ, jeee bɛ jɛ obo ohe toi yɛ TV lɛ mli dã, miikpa bo fai. Hello, ofainɛ, ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Miitswa kɛjɛ Alaji. Ofainɛ, ha ni ona aya. Hello? Ofainɛ, Alaji gɔta nu, lɔle jɛ naa kɛ wɔ, ja sasa, ana amɛ fɛɛ amɛshi jɛmɛ. Ni gɔta, ni anya ho. Ni ji Alaji gɔta, ona. Ni ji Alaji gɔta, kɛya Alaji market jɛmɛ. Kɛ jɛmɛ fɛɛ, eyi kwraa, mɛi ni gbo yɛ jɛi. Oh. Ofainɛ yoo, mabɔ ewo mɔdɛŋ, manyiɛ sɛɛ maha bo. Ofainɛ, manyiɛ sɛɛ, kɛ migbe naa matswa bo yɛ sɛɛ, koni oha mi direction kɛ nibii kɛba jɛi, kɛjɛ tsɛre, kɛ Nyɔŋmɔ egbe wɔ ni ekɛ wala aha wɔ, matsi mabɛŋkɛ nyɛ yɛ jɛi ni makwɛ bɔ ni nibii yaa lɛ. Ofainɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, yɛ jɛi nɔ mina caller kroko hu eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Mina akɛ nyɛmi kpaa etse, 0274324331, 0274324331. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa ni bo hu ofee mɛni, otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Misanebimɔ ji akɛ namɔ pɔtɛɛ ji mɔ ni esa ni ashwa, namɛi wɔshwaa, mɛi, namɛi wɔshwaa. Ejaakɛ onukpai muu ni wɔnyiɛ yɛ Ghana, come on, they are being too incompetent. Ni amɛmiigbee wɔ shi, amɛmiipiŋ wɔ. Nyɛnu The Quest Media, ekɛɛ mɛni, greetings, our Rasta, nyɛnu, salute. Ekɛɛ mɛni, very unfortunate for the loss of lives. Lɛ, ebɛ easy, mawala ji ŋmɛɛ, ŋmɛɛ amɛ. Yɛ, mina akɛ mi caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Hello. Ofainɛ oyɛ kpaa nɔ, ha ni o-TV lɛ volume aba shi kɛ Nyɔŋmɔ miikpa bo fai, ofainɛ. Hello. Hello. Ofainɛ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Miitswa kɛjɛ Isufa. Ogbɛi. Hello? Hello. Ofainɛ shi ba mi, obo ohe toi yɛ TV lɛ mli. Nɔ ni abo hello, hello, kaabo ohe toi yɛ TV lɛ mli. TV lɛ mli, miikpa bo fai. Delay and few yɛ mli. Ona, a delay of few seconds. No hewɔ kɛ okɛ mi wie, ni miibo hello, mikɛ bo miiwie yɛ phone lɛ nɔ. No hewɔ ni wɔwie yɛ phone lɛ nɔ, ebaa transmit kɛba TV lɛ nɔ. Shi kɛ otswa ni ojwɛŋmɔ, owo TV lɛ volume, aloo otao obo ohe toi yɛ TV lɛ mli lɛ, ebaafee naagba fioo, miikpa nyɛ fai, caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Hello. Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Miitswa kɛjɛ Isufa. Ni ogbɛi? Miitswa kɛjɛ Isufa. Ofainɛ yoo, minu, ofainɛ te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ, mi Rita. Ofainɛ ha ni ona aya. Atsɛɔ mi Rita. Ofainɛ ha ni ona aya. Ofainɛ, owiemɔ ni owie, owiemɔ, nɔ naa wa. Shi miitao makɛɛ bo akɛ, mɛi ni esa ni wɔshwa ji maŋtsɛmɛi. Miibo bo toi. Wɔnyɛmi, mina akɛ still ebo etoi yɛ TV lɛ mli, esɔ toi ebo yɛ TV lɛ mli, miikpa bo fai. Kɛ otswa ni lɛɛlɛŋ ni otaoɔ wɔgba sane lɛ, jiemɔ ojwɛŋmɔ yɛ TV lɛ nɔ, koni wɔwie kɛtsɔ phone lɛ mli. Shi kɛ ojwɛŋmɔ ka TV lɛ nɔ lɛ, ebaafee awuŋtoo fioo. Yɛ jɛmɛ nɔ, The Quest Media kɛɛ, hopefully the Ga-Dangme leaders will learn some lessons from this event. Ekɛɛ oo, wɔmajiatsɛmɛi baakase loko shi, nyɛmi The Quest Media, wɔmajiatsɛmɛi amɛbɛ loko kwraa ni amɛbaakase kɛjɛ enɛ mli. Ena amɛna hu, shi amɛshikpɔŋ mɔ nɔ nɔ ji nɔ ni amɛle. Onu mi shishi. Caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ, ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ, wo ohe nɔ fioo akɛ. Ofainɛ yoo. 0274324331, 0274324331. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa, kɛ otswa tsi oyɛ TV lɛ he, miikpa bo fai. Kɛfata he nɔ, The Quest Media, The Quest Media Gathering, ekɛɛ mɛni, the government should look into solving the deforestation and galamsey problem. Afɔlɔtsi lɛ kɛ nakai nibii lɛ esa ni akwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ, Omashi. Wɔmiijɔɔ toi, ogbɛi kɛ miishɛɛ. Atsɛɔ mi Joseph, kɛjɛ Afɔsɔ Gai. Ani ona ya ntsɛ? Ofainɛ, miitao mabi nɔ ko. Ni mabi lɛ ji, mɛi ni amamɔ yɛ faa naa, faa naa, mɛi ni amɛye shikpɔŋ, ofainɛ, government lɛ eko, ele eko. Government lɛ eko. Shi kɛji ni ba, atsɛ government, ni ba wa nyɛ. Government ya kɛ, government, olo aye shikpɔŋ, sani wa kɛ government akɛ, government ya shikpɔŋ yɛ biɛ. Koni ni, agbɛnɛ kɛ sani eba, lɛ wa nyɛ help me. Shi ya shikpɔŋ yɛ biɛ, no, oya he. Ba kwa agbɛnɛ kɛ sani eba, okay, ni ba fi. Government nyɛ fee nɔ ko aha bo. Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ, be ni oya ni okɛɛ government shi, ntsɛ, ofainɛ shi ba, bei pii lɛ, mɔ ko yɛ ni eyɛ shika, aloo Nyɔŋmɔ edro lɛ, shi ona akɛ apaaji komɛi aloo nibii komɛi ni kɛ obaafee lɛ, kɛji ole mli jogbaŋŋ, no hewɔ ni wɔyɛ different, different institutions ni kɛ nɔ ko lɛ, obaatsi obɛŋkɛ nɔ. Shwamɔ mli lɛ, ona mɛi ni maa tsuji lɛ, aloo amɛkɛ shwapo lɛ maa nu jɔji anaa, enɛ sa naa, mikɛɛ nakai shwamɔji lɛ fɛɛ, mikɛbaashwa nakai wɔ incompetent MCEs kɛ wɔ mayors ji ni wɔ, ona, wɔ MCEs kɛ wɔ onukpai komɛi, onu mishishi, because if they are not incompetent, te feɔ tɛŋŋ ni bo, akɛ obu maŋ yi, ni amɛmiifee buulu anii ni esa ni okɛ onane ema shi, ni amɛfee mɛni? Amɛ, akla amɛ jɛ. Ofee diŋŋ ni otsɔ emumui shwilafo ni owie. No hewɔ ni ofee diŋŋ ni otsɔ emumui shwilafo ni owie. Biɛ akɛ te baaba lɛ atɛŋ. Be maŋbii amɛba nɔ ni amɛfee buulu anii lɛ nɔ. Because whom you know, anyɛɛɛ amɔ mi nane tamɔ. Kɛ mifee ba anyɛɛɛ amɔ mi. Mɔ ko nyɛɛɛ abi mi sane ko. Mɔ ko nyɛɛɛ afee mi nɔ ko, mi ji mi. Matua gumu. Wine tee ni kɛ. Shi fɛɛ mikɛɛ jwɛŋmɔ bɛ buulu anii ni. Amɛbii, amɛye fa. Mikɛɛ afee mɛi komɛi town council. Wɔnyɛmimɛi ni amɛye nakai China kamo top and down, top and down. Babaoo kɛ nyɛmimɛi amli. Akɛ national security, national security. Fɛɛ they are incompetent. Wɔleee nɔ ni amɛtsuɔ. Useless. Wɔleee nɔ ni amɛtsuɔ. Atsɔmɔ amɛ town council. Ni amɛmɔmɔ mɛi. Kɛ biɛ akɛ aka encroach, no encroach. Esa ni kɛ amɔ bo agba bo kɛkɛ. Ona, atswa bo kpaŋ waa naa no, osha gɔta jɛ mli kɛ nibii nomɛi. No kwɛ akɛ, kwɛ jɛmɛ no obaana akɛ lɛɛlɛŋ sumɔɔ, gbɔmɛi diɛŋtsɛ aloo Ghanabii wɔyɛ jwɛŋmɔ ni wɔyɛ nilee shi moŋ, wɔ ni wɔsumɔɔ ni wɔha ni buulu abla wɔ, ni wɔha ni buulu miibla wɔ. Onu mishishi? Wɔ ni wɔsumɔɔ akɛ wɔha buulu abla wɔ, ni buulu miibla wɔ. Shi wɔyɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee in extent akɛ, kɛji amralo aloo manyɛ nyɛlɔ kɛ enane ma shi, ni eba lɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni obaafee kua, aloo enɛ sa ni amɛtsu yɛ. Ona, nɛkɛ MCEs nɛɛ kɛ nibii po, kɛ amɛha permit ko, ni jwɛŋmɔ bɛ yɛ nakai mɔ nɔ, esa ni ashwie lɛ nitsumɔ. Because amɛfɛɛ sulɔi, gbɔmɛgbelɔi, nifitelɔi, nyɛshishwielɔi tamɔ amɛ. Hawa nyɛyaa oo. Nyɛbaa destroy kpɛŋjɔɔ sɛɛ. Ni nyɛhaa ni maŋ wala eŋma amɛ. Nyɛbaa destroy kpɛŋjɔɔ sɛɛ. Nɔ ni nyɛna. Nyɛtrɔ kpɛŋjɔɔ nyɛna hewɔ, nyɛmiidi no sɛɛ. Koni nyɛhaa ni maŋ wala eŋma amɛ. Mɛni buulu asane ayɔɔ? Abi, wɔnyɛŋ wɔta shi ni wɔ accept nɛkɛ nɔ ko yɛ wɔmaŋ jaku Ghana. Abɔ ablo dani agbo. Tsɛmɛi, awo nyɛyaa oo. Awo nyɛyaa oo. Mɛni nɔ wɔkɛba hɔmɔ naa ee? Namɛi kpɛ wɔ Ga-Dangme bii ayɛ? Namɛi kpɛ wɔ ayɛ? Maba. Daa nɛɛ wɔbaakɔmɔ wɔhe. Nyɛmimɛi, enɛ maŋ nɛɛ shɛ, masumɔ akɛ shi mama naa shi. Mɛi fɛɛ mɛi ni kɛ mi yɛ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ, mɛi ni tswa, mɛi ni nyɛɛɛ atswa, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Shi kome ko lɛ nyɛmimɛi, mikɛɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛa nibii ni yaa nɔ. Nu ni eteke daa afi, wɔbaanu oshara yɛ nu, yɛ Nyɔŋmɔ nu ni baanɛ daa afi, wɔbaanu oshara ni politicians lɛ ayaba, ayaba, afee nɔ ni ja. Kɛ ale akɛ oo, nii nɛɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ esa ni ajie yɛ jɛi, aloo esa ni ama nɔ ko yɛ biɛ, whom you know, ewa baafee diŋŋ, kɛ shika ni abaaye mɔ do baafee diŋŋ. Akɛ aha ni mɛi aya mamɔ etsuji lɛ kɛ nibii kɛkɛ kɛ amɛface serious tragedies lɛ kɛkɛ kpaako afɔ atsɛ amralo, afɔ atsɛ nɛkɛ akɛ mɛnɛ mɛi fee nɛkɛ mɛnɛ, dabi, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Buulu anifeemɔ nii, jwɛŋmɔ bɛ he, mikɛɛ esa ni wɔna jwɛŋmɔ ni nibii komɛi ni wɔfeɔ wɔkpa, aloo bɔɔla kɛmiiwo faa mli, aloo bɔɔla kɛmiiwo gɔta ji amli, aloo bɔɔla kɛmiiwo ŋshɔ mli, ni tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, duŋ yeee fe, no hewɔ, nyɛhaa ni wɔkpa nakai su kɛba. Ona, nyɛhaa wɔkpa nakai su kɛba, dani ebaanyɛ wɔ fɛɛ. Onukpa fɔŋ onukpa ni ena akɛ biɛ nɛɛ esaaa ni eyɔɔ shika ni eha permit ni amatsu, aloo afeɔ nɔ ko yɛ jɛi ni edi ekotoku lɛ sɛɛ, nɔ ni ebaaye kɛ ni ebaanu sɛɛ ni efee nakai, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ esa ni amɔmɔ amɛ ni ajail amɛ, ni Nyɔŋmɔ baawo amɛ nyɔmɔ, ejaakɛ amɛna akɛ nɔ ni amɛfeɔ jeee feemɔ nii ni nɔ bɛ afee. Kwɛmɔ bɔ ni circle nɛɛ, kwɛmɔ, biɛ akɛ mɛɛ year po ni Wale, wɔnyɛmi nuu Shatta Wale, efee lala eha nyɛmimɛi ni circle shã kɛ nibii. Mina akɛ naagbee caller ko miitswa, ani mikɛ lɛ afɔ kpaa nɔ dani ma wrap up. Hello, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Miitswa kɛjɛ Sufa. Ofainɛ kaabo ohe yɛ TV lɛ, miikpa bo fai. Ani wɔwie phone lɛ nɔ? Ani ona aya? Ofainɛ, wɔshwɛɛɛ yɛ biɛ, wɔshwɛɛɛ ntoko kwraa shwɛmɔ yɛ biɛ, miikpa nyɛ fai. Serious, indoor ni wɔfeɔ, wɔshwɛɛɛ ntoko kwraa shwɛmɔ, miikpa nyɛ fai. Mikɛɛ kɛ otswa, kɛ mi agba sane kɛtsɔ phone lɛ nɔ. Jeee TV lɛ mli. Shi kɛ oha ni TV lɛ volume lɛ efee hoo lɛ, ebaaba, ona, call lɛ mli, ni ebaa distract wɔ. Onu mi shishi. Nyɛmimɛi, nanemɛi, suɔlɔi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ, mafee nyɛ shidaa, producer, ani eba lɛ jogbaŋŋ dani ma wrap up, ofainɛ heshibaa mli. Nanemɛi, suɔlɔi, mikɛɛ matsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ ni mikɛfee mɔ fɛɛ mɔ shidaa. Mɛi ni tswa kɛ mɛi ni nyɛɛɛ atswa, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Misane wiemɔ nɔ ji akɛ, miikpa nyɛ fai, miikpa nyɛ fai, nɔ ko afeee nyɛ. Nyɛhaa wɔkwɛa wɔnajiaŋ famɔ jogbaŋŋ, wɔnifeemɔ nii, nyɛhaa wɔkwɛa jogbaŋŋ, bɔɔla esu wɔ ni emi wɔ, ni nɛkɛ nibii ni wɔnaa nɛɛ, nu oshinaji nɛɛ fɛɛ ni wɔnaa. Bɔɔla nɛɛ nɔŋŋ ji oti nɔ ko kɛ agbɛnɛ tsuji ni amamɔ yɛ hei ni esaaa ni amamɔ tsuji yɛ. Ni kɛ otee lɛ, obaana maŋtsɛ kua buulu ko ni ta he ko, esɛɛ mli baabi bo akɛ, ni okɛɛ Ramsar site lɛ, aso okpoji ni vote eha? Dabi, kaakɛɛ akɛ ovote eha party ko ni party lɛ ba power hewɔ, bɛ obaadi no sɛɛ ni okɛfee buulu anii ni ebɛ heŋmɛɛ nɔ. Ŋmɛnɛ bɛ ona. Mɛi ni kɛɛ Sakumɔ, Sakumɔ. Nyɛhaa kwɛa Sakumɔ Ramsar site. Nyɛhaa kwɛa bɔ ni efee. No onukpai lɛ, ni amɛkɛ amɛjwɛŋmɔ. Shi amɛyɛ yiŋtselɛmɔ fe mɔ fɛɛ mɔ. Ni amɛbahɔɔ nakai Ramsar site lɛ. Ŋmɛnɛ, mɛni ji nɔ ni amɛbaafee yɛ? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mikɛɛ loo pii ji nɔ ni yɔɔ ŋshɔ mli. Shi moŋ, eshwɛ wɔ wolɛi jwɛŋlɔi. No ji nɔ ni eshwɛ wɔ. Ni mɛi ni ama Ablade abii, odebi ni ama wɔ understand kɛ nifeemɔ ni ebaawa biɛ nɛɛ, kɛ Nyɔŋmɔ egbe wɔ ni ekɛ wala wɔ. So, lɛ hu be lɛ eko ni. Miida mi cameramen, mi crew lɛ fɛɛ ni mikɛ amɛ wa ni nifeemɔ ni eba ogbɛ nɔ. Shidaa kɛ agbojee afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Kɛ Nyɔŋmɔ egbe wɔ ni ekɛ wala ha wɔ. So, lɛ hu be lɛ eko ni. Odebi ni ama wɔ understand, to gbonyo ni shi kakla gbe, mikɛɛ tsina kotoka kpee nyagbo, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mikwɛmɔ.